Shalom. Paralado pasaton selamat hari Minggu. Tusude ruas namandohoti par minggonon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Minggu tasadarion imana margoar minggu estomihi. Lapatana saiho magabe partano batuaku. Topik minggu tasadarion papatarhon sondang ni hamulyaon ni Jahoba. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha, ta endehon ma debata ama di surgo. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Ai ibana hapatean jala parmulaan ninasana adom, natama do ibana, dina tinogihon na torop anak tu hasangapon padegaton sun induk ni hanguluan nasida, marhite-hite hapor suhon. Haleluya. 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 Ale amanami nadibuan wagijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus portibion, asa disegai aka ulau ni sibolisi. Sai padungo mahami marhite-hite tondim nabadiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanaon, pai masahat hami Tuhan ngeluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sagrado
Tatangihon ma patik ni dibata, patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di torud ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangluan siani. Jala dang jadi oloan begu manang ulpahan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahata. Atau rap mangido gogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangolahon na hombar tupatikmi. Amin. Topotima dosata martangiang mahita. Ale di bata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujolom. Buhilalah hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalap buha parahat topot hami, tung najot-jot do hami mandibil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalo mohon roham hamatian ni aka perdosa. Alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham. Asa mangolu sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangula nami nasa sedai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot maasini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi parbadia asa tarang pulsitutu rohanami manjoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabege mahata baga-baga tu aringot tu hasesani dosa. Molotung adong manang isi namar dosa. Adong do pangon diata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardeganan taringot tu dosata. Alai dadaholan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa di saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Tabege mahatani debata turpuk ni ari minggon, natar surat di 2 Korin bindu tolu ayat 12 sahatu bidu opat ayat 2. 2 Korin bindu tolu ayat 12 sahatu bidu opat ayat 2. Tajahama marsikat sorin. Marhiras ni rohasi tutu dohami atong mangasahon pakirimon nasai balga. Alai gabe takang do rohana sida aero disadarion tong do tartutup perjanjian lama jupa dijahai lauso diukap dope alai holan di bagasan Kristus di pasohoti. Alai disimulak rohana sida mandapoton tuani buaton nama pakukupii. Alai anggohita salutna akan nasi nondangan ni hasangapon ni Tuhani sohub-hub bohita paubahon mahita gabis tudos turupana mandapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhan ni tondii. Rab manjah mahita di ayat 2. Sandok utolakon hami doakan abudi akasialohonotom aidang marakal hami jalanang marloak ubain hami hatani debata hasitongani do papatar hami gabe jogjong hami tandaon ni rohani saluhut najolma diadopon ni debata ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau peoksa. Amin. Tindakon maha porsiaw tai songonahi na tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona satu dosa natumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata nato mau naber di tipahuman ni 100 namatar
watu banuturu lugitano, namulak mangulu di hari patuluhun, nama naik di surga, lahundu siamu di debata Jehovah, amanai pargu nah suatu dosa. Disi maibana kay mangulak sogo tutanoon, mangulumi halak nama ulu dohot namate. Au porsia ditol di porbadia, jaladon sadahuria nabadia, huria hakapani halak kristen akan nabadia. Dohot diasesa di dosa, dohot dihatai namanu, mulak mangulu sogot daging ni halak namate, dohot dihangguan nasoro sudah. Amin. Kur inahana los duty kur ina Kamis.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 2 Maret 2025. Naparjolo, Goarni Mingguta sadarion ima Minggu estomihi, lapatanna Saihoma gabe partano batu aku, doho tema papatarhon sondang ni hamuliaon ni Jahoba. Napaduahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 7 Maret 2025 di Patupa Huriat Tado pertangyangan sektor. Maringanan di bagas ni keluarga. Naparjolo sektor sada dohot sektor tolu di bagas ni keluarga situa marihot hatambunan SEMM Inang Boru Pangaribuan. Alamat Jalan Gading Opat nomor 75 Sia. Napaduahon ima sektor 2 dohot sektor opat di bagas ni keluarga Sintua BE Napitupulu Boru Sirait. Alamat Jalan Teluk Langsaraya Blok C8 nomor 13 Kapling Angkatan Laut. Turpuk Jamita Dienet Sian Ester 5 ayat sada satro ayat walu dohot tema Sian natumangihon doro hapor seaon atong ria mahitaro tupartangyangani. Dibuka masuk pukul 10 sia 30 WIB. Napatuluhon Dewan Koinonia Seksi Parupuan Huria di hari Senin tanggal 3 Maret 2025 mulai pukul 10.00 WIB sahat tunasidung Seksi Parupuan HKBP Pondok Bambu Patupahon acara bonataon ima naniuluhon ni amang pendeta Edi J. Sitindaun STH. Maringanan di aula lantai 2 HKBP Pondok Bambu. Jala mangudang sude parhalado HKBP Pondok Bambu. Pinangido tusude parupuan ni Huriata asaria madohoti acara bonataoni. Paupaton Dewan Diakonia di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 nanaing ro mulai pukul 8.30 WIB sampai dengan sia 30 WIB. Komisi Beasiswa Pasahaton Beasiswa tutul pulsada halak ruas ni Huriata. Pinangido tu sude nama jalo beasiswa rap dohot natoras asaro tu konsistori gereja jala mabuan kartu peserta beasiswa dohot catatan ibadah gereja. Turuas ni Huriata naukap rohana nanaing dohot berdonasi pasahaton beasiswa boima ditransfer tu nomor rekening KBS. Narahubung Bendahara KBS Inang Nyonya Sintua BE Napitupulu Boru Sirait. Napalimahon amplop hamaulateon bulanan. Di hari Minggu sadarion tanggal 2 Maret 2025 di Patupa Huriat Tado Papungu Pelean Tujolo ima pasahaton amplop hamaulateon bulanan. Dohot partondingna pelea parjolo tolo kantong ima 2 kantong tuhuria dohot tu pusat. Napaduahon pelean paduahon ima pelean tujolo pasahaton amplop hamalateon bulanan atong tapasahat ma di bagasan las ni roha. Napaonopon amplop pangurupion tu sosial huria. Di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 nanaing ro
di patupa huriat tado papungu amplop pangurupion tu sosial huria di pasahat mai tujolo dung sidung jamita atong tapasahat mai di bagasan las niroha napapituhon penerimaan perguru malua tahun ajaran 2025-2026 nunga dibuka huriata pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2025-2026 pinangido tuak kanatoras akayanak konna na soma katidakkon hapor seau dope asa didaftarhon matu sintua wik nabi huhut mabuan fotokopi surat terdidi pendaftaran satu tanggal 15 Maret 2025 naung mendaftar perguru malua opat talak imana perjolo Ronaldo Valentino Sibuantua Tambunan 2 Vanessa Kaila Salome Siahaan Tolu Anselo Haniel Haposan Siboro 4 Josephine Esteruli Veronica Siahaan Pawaluhon Basar Makanan di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 nanaingro panitia pembangunan gedung sarana penunjang gereja patupahon basar makanan maringanan di halaman gereja pinangido tusude ruas ni huriata asadohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini di patupa mai dung sidung parmingguon manogot dohot parmingguon arian napasiahon Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di hari Senin satu hari Selasa tanggal 3 saat tanggal 4 Maret 2025 di Patupa Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Maringanan di Green Forest Hotel Bogor Jalan RE Sumanta Direja nomor 99 Bogor Jawa Barat utusan Sian HKBP Resort Pondok Bambu Ima Sintua P. Hasugian utusan Sinode Godang Sintua A. Opusunggu MM MBA utusan Sinode Distrik Inang Meriana R. Borsihaan utusan Sian Ruas 4 Saudara Manuel Mangapuli Sinambela utusan Persekutuan Pemuda Distrik Manang Sekretaris Persekutuan Pemuda Distrik 10 sosok-sosok pinabotohon tusude ruas ni huriata marningot nuaing suasana bulan puasa asa sude hita menghormati dongata na sedang berpuasa Jaulah unang pola hita mangan minum secara terbuka di lingkungan ni gerejaon. 2 sesuai surat dari RW nomor 031 garing RW garing 2 garing 25 tanggal 23 Februari 2025 perihal sistem keamanan lingkungan RW 010 diberitahukan sistem buka tutup dipusatkan di Jalan Bambu Apus Raya di depan pos jaga utama. Sistem buka tutup di bagian tertentu disesuaikan dengan kebutuhan. Pelaksanaan ini mulai berlaku hari Sabtu tanggal 1 Maret 2025 pukul 06.00 WIB. 10 sada ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahito do ruas ni huriata imana perjolo Moses Sitindaon anak sekolah minggu dirawat di rumah sakit Yadika lantai 3 kamar tolu
05 ruas sektor 1 wik 1 Jalanunga Mulak Enak Kotai sedang perawatan mah di bagas nasida. Napaduahon inang Nyonya Situmorang Boru Hasugian dirawat di RSUD Bekasi, ruang Dahlia kamar 102, ruas sektor 2 wik 7. Napatuluhon amang pendeta Dr. Jusen Boang Manalu dirawat di RSPAD Pavilium Eri Sudeo lantai 3 kamar 309 jemaat sektor 1 wik 1. Tabuan mah di bagasan tangyakta asalam tuhipasna dihilala rohana sida. Na perpudi nomor 12 Parhepengon. Pelea tuhuria gudangna sia juta 220.375 rupiah. Pelea tu pusat gudangna 10 juta 270.125 rupiah. Transitori 500.000 rupiah. Panitia pembangunan 7.027.000 rupiah. Penguma sude 20.34.500 rupiah. Songonima tikting dihuriatta di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhat tama sudia pakubasion dohot peliani bain sangap dohot puji-pujian di goarni tuhata horas. Puji-pujian sian kor ama laos diuluti kor gabungan.
Marindi mahita huhut papungu pelean. Taedehon ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan goarni itu hata Yesus Kristus. Hata ni debata turpuk jamita di minggu sadarion, minggu estomihi, imana tersurat di buku 2 Musa bidu 34 mamukamai sian ayat 20 sia tolohastu ayat 35. 2 Musa manang keluaran 34 ayat 20 sia sahatu ayat 35. Imana di bagasan perikop si Musa mulak siad dolohi pola marsinodang bohina. Songonom madidok disi. Jadi dinatuati Musa siad dolok Sinai, huhut patiop-tiop na 2 le panidangion di bagasan tanganna dinatuati ibana siad dolohi alai dang diboto Musa naung marsinod dang sisik ni bohinai ala naung makkatai ibana dohot Jahoba. Jadi di bereng Aron dohot sude halak Israel ma Musa hape idama nunga marsinodang sisik ni bohina gabe mabiar nasida ro zumonok tu ibana. Jadi di jauh Musa manasida gabe mulak nasida tu ibana. Aron dohot sude iduk niluhutani laos makkatai ma Musa dohot nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude halak Israel. Gabe dipatol khas Musa matu nasida sude hata na pinabuan ni Jahoba tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai di hataho Musa tu nasida di bahem masada pakukupi tu bohina. Alai molo masuk Musa tua dopan ni Jahoba nang makkatai dohot ibana di pasisi mapak kukupi pai maruar ibana Musa. Jadi dung ruar ibana di hatahom ma tu halak Israel hata natinonahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel mabohi ni Musa. Pola marsinodang sisik ni bohini Musa. Gabe di pasuang Musa ma pakukupi tu bohina. Paima masuk ibana Musa makkatai dohot Jahoba. Olat nima sahakna. Hamua kaamanami na nami dong acaha porsyaon di bagasan Kristus. Hiado usukun sahalak ama posodo peamat tahun sekitaran 47 to 45 umurna. Ai sojo amang niku ai ngajarak kamuro ngajarak kita pajupang di gereja. Somalna saya pajupang dohita di punga nama. Ati pedang parkur na sida. Ala memang nangapala malo maredya matay. Alaya kegiatan-kegiatan ama saya juk do ditupahin na sida. Inangi penabur judo. Ajarak kamu jala di bagas ta bedak kawi pertangyangan niku. Dung 4 tahun lebih hurang
Pak tahun 2 bulan kami di Huriai. Dang di son. Ada susut do pe. Ai madamang. Ai dung pasca saliling kopi ti sumuruk dua kapas samutan namin. Ala memang bisnis ni amatai keluargai rumah makan restoran do adong 2 hotel na. Hotel dang apa na belga. Penginapan. Nuai kami lagi sibuk amang merintis. Jala sehali mengerintis sami nuai dulu inganan bahkan nang opat inganan. Bah. Ayahamu si rintis samuniku. Jadi amang beralih nama kami sian rumah makan restoran ala masa kopi ti daung drop do pacamotan nami daung kalak bina menginap di hotel daung behalak nama ngarotu restoran na jinwai kami membuka klinik kecantikan. Jadi peluangon wai ngamang bila Anda ingin sukses dalam berbisnis, maka gelutilah bisnis klinik kecantikan. Ima prinsip namin waing na mana. Alan waingo namang marsilubba do halak baik sebelum COVID. Tu tren kehidupan. Tu performa kehidupan. Ingin kelihatan kinclong dan beling-beling. Ay, lumubiak kaparupuanin na kaina kinclong bening yus songo turpu to neng marsinodang aura jadi nuaing kuparade hamido jasa manukangi alis ninna adong nuaing amang walu jenis alis na digandrungi akka parupuaninna gudang mainiku ido alana ay lison memberikan aura untuk bening kinclong marsinodang alana pula sudah na walu jenis alisi alana sada pisyak kamu kaya nami daung pola hubereng ya satu sijate murni do alami do alis muna alai atik buah adong na lagi mencoba-coba anon nak polai torucon ina yang dohonokku jadi adong din na alison alis melengkung tanda kesetiaan uduk adong do alis lurusin na ini orangnya optimis karirnya songon wanita karir mon persia mahalak tu bolo adong akka perjanjian bisnis alai mana optimis na adong don alis menukikin na. Adong alus tebal, alis tipis, alay anggo na lebih. Umargamang, do lebih disenangin na. Alis runcing na. Songon dia alis runcingon. Hapal jo, siano dungi tipis-tipis runcing. Songon alis ni inata si Sahrini na. Oma alis yang paling perfeksionis no, sempurna na, yargadun na mana. Dakolani, adong do amang tong do bulu matain na. Ido, ala nyope nga itur hami. Jadi adong do tong laku do hujual hami amang brown gelin na. Amang na brown gelon na do brown gelon. Hera alat mabemeng kilap tong. Manang pensil alis pe bahkan adong sape na martato alay alis mata pe amang laku do nuaing inna ido ben na jaraka jadi meragam-ragam do hape kainang alis mataon aung do daba nay guari rupa amang do adong do alis mata niya kainat tay amang alis mata antibada ninna o do margena aun alis mata antibada on man na manang na makilo mang na hape mang na grupo logo dangolo malua. Ye. Lokot. Hudio di pakai halahinon ini ku.
Molo margarija so na jarang lucu pangau niku. Molo lau tumol, molo lau arisan, molo lau adong pertemuan. Jido nuaing. Asa marsinodang bohi jadi sian alis matao dohot sian nahon ado garreon bulu mataon aung dinda pengaruhna. Alai hama alaganu pare au kamanginang. Jam 5 lewat saparopat, jam 6 lewat saparopat naruh dua dana kita sekolahan. Tongapi itu manaruh si Moses tu sekolahna. Alai sopar rohaun, sunguna habis mapupu. Ibulu ni alis mata ni naton naraku. Berarti natong do raun saya memakai hai naraku. Ya hati-hati au minang. Unak pula pakai hamui. Akhirnya mapupu do gugur. Itu ngidok kepe anti badai tidak akan lepasin nak. Unak persehamu lepas do. Ala nange ha pengalamakku. Mama sumasu mau dong. Mama sumasu. Jadi so malatong habis mama sumasu kan idok kode jalan do padita. Mau lihat. Asa ngalas surakku. Bahapal ma amplo nelen ni hasu tono naraku. Molo bukan no kempok rasa upo to do. Surakku hafal lain naraku. Barak saya berbiatong buka madung cakar mandiau. HP nama lokok do alis mata di antara ni hepeng ude ba. Kupo to do be wadu be guru nami ala 5 hami pedita di huriai. Akadongan atik tunga dongan no parpestai mangalului alis mata isode mana niku. Buka perlu upo to. Ya, berarti mergabus dua mata nato sada pengusaha alis mata anti badai. Buktina madaburo alis mata ni ina tai nyomai naraku to kan. Ido. Jadi kamu akan manginang dong acaha persyaun. Molo neng marsinodang bohitaun. Molo neng marsahala. Tak boleh kau tuingan si songoni. Hola raji kita tu gereja. Raji kamu tu perpunguan. Dijamin. Alania ha. Lumobi hari minggu. Aido pasu-pasu perpudi. Itu kan. Di pasu-pasu Tuhan de Batama ho. Jala diramoti Tuhan de Batama. Di sodako Tuhan de Batama bohina tu. Jala asima rohana tu. Di dopakko de Batama bohina tu. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Badiko kamu tortari do halak na marminggu do na so marminggu. Damu ma. Molo halak na mula marminggu marsinodang do buhini. Idamu parro kamu ma. Parro kamu. Iyo. Halak na mulak siap punguan marsinodang do. Badiko kamu sianarisan berbeda dah ngarok sinodang ni halak na mulak sianarisan. Tak kadong. Parjupangan doho debatado mabahen buhitai marsinodang. Turbeda hidu ni. Ala marsinodang buhimu na sudah takas sudah ada. Wereng. Amang lu betul do inang ni parpudi sehari situasi regar. Amang situasi ahan doho inang buru perdiri takas sudah. Sugari dan umur na hampir 50 au. Pangapala takas binak kuberin amang JP Nenggolan amang pangeribu takas bini. Imala na marsinodang buhimu. Jadi tapaingo akka burutay manangaong parimatay. Nang sepol habis sepeng nalaho menyambung alis antibadai dohot nakining alis runcingon. Ate, anongi. Tumagot do. Asa totong marsinodang buhitay dia mah pajupang do debata ay do si Musa na pajupang do mana do debata alay do pajupak kita do debata unang muruk-muruk idon memang wajar do si Musa muruk
perjolo kan nganak ko imana ijo de bata tu gijang tu dulu sinai. Dungi dilehom ma patik. Dung harwar na sida siya Mesir. Alay memang dung tuat si Musa dung 40 hari rakdo de bata di Gunung Sinai. Memang ngalululuh ya bangsa Israel adang nalaro benga mati rai si Musa ini nak tu adu liling may 40 tahun ini 40 hari. Hape gabe di ben nasida ma lobu tuangan si sobaw nasida di beda si Musa mau ayo do ulah hamun na memang idang gurhom ma nak kining patik na di dua lebatu na dilan di jawaban hape masarsar dung masarsar balau borhak memanam setu dulu Sinai dinamuruki ba na nak kining sinodang na pajupang do debatai mago. Ido turpuhon. Di ayat 20 1:34. Padua halihon nama. Alai takasma sinodang nibuhin debata. Dang muruk bebana. Dungi heram ma si Arod do nakin bangsa Israel. Dungi pe sudema musim marsopa. Adong dotong. Molo hudok penak kining asa marsinodang buhita ba ikut tu gereja hita ikut perpunga pajupang do debata mutong kotong do dung mula kita totong do jamotono manang naah hape ido benna disondak ko Tuhan debata au pe namang gugai pikiratan non du karuar sian gerejaon sinodang ni debata na dipasu-pasuhon na itu hita ido mangalui adong manggugay pikiratan no musedung saat di jabuta sinodang ni debata manaluhoni alay adong do tong ati tung urang dua kadong aku wasa dang marnamar kacamata padite ninna takas do be. Lima hita sopak kolan paditero sumar kacamata na. Ang ko memang alami. Adong do tona na julu ala marmahad do iba rupanya kamanginang sape kalas tulu SMA. Adong do na marmahad do itu. Ba sarang markacamata hopung opung. Ado resek na. Jadi resek na daba, ay do. Asatong cerah pamirengani, terang, debad do. Aku boto atik na doktok kamu manang na dokter itu ngato-ngato, manang dangi, nang apa lagi noto. Alay ala tonay, saya praktek ko doy. Daun sirih, dungi binaim ma tu piring, di baim ma utik hado warna. Air panas tapi bahasa Indonesia suam kuku air naik dangal dong silon tu kira 5 menit marodami masih malolong udah memang cas do tikie manajer kami usuk kami do daun siri ala murado rapotisi anak tukang kebuni isu prapto pe kami usuk kami do ala yang kuno ison tak kusuan ala adong do tetanggai kiri kanan ong daun siri na perjulu sahali ujalo do ala hola neng mabeni araku jalo be engay hoya teu jalo lihat do naraku bergati-gati do hubuti itu olo do songonom ma olo do misalna no budari ano sore itu inang padita be nang pola sambung alis so nang pola umma bayan nikuro pola daung alami do kan pola alami do babolo arongan no pesta gotilon baboy sali-sali ipe nang pola satu alis mata bulu mata antibade dang adong polai pola no tipe ba sono na pensili kanong do pensil ido bagay jadi do akamanginang di paingo turpuhod do hita Lumogi itu akan menggandrungi, mencari
supaya kincolong, supaya bening-bening, tidak usah. Molo pe usah, bolok pesta kotilo bolo tikiarong pamuliana panguliburu baboy majo sali sali pakete. Ano nang gabi asal law tupungan ina Gracia, ina Esther, ibu-ibu muda do memang namin gandrungi. Ala yang gue di podok bambu nalami do weri studi mulai ate metuan. Bersinar do studi. Marsino dang do weri studi. Ala niaha, ala mengulu parsaurani dia ka bersekutuan do dia ka partang yang atta. Songoni nang perhala do ni huriatta. Marsino dang do studi. Ate di pasu-pasu tu hatta mahita mabuas sinodangi tu nguluta si ganupari. Amen martang yang mahita. Mauliate di sobahor rohanami aliamang nabasa tuado pamunabadiai. Nasa itu tong di sodako kodo buhimi tuhami ali Tuhan. Ubahen na tukhami marlas ni roha mabuan sinodang mi dingulu nami si ganupari. Ali Tuhan pasu-pasu mahami mangulahon naobar tuhatami. Tuhan, ubuak kami tujolom, sude pakobasion di tonga-tonga ni huriam. Asahona marguguy ho kami akka perhalado, songoni nang naposom, songoni masude akka ruas ni huriam Tuhan mendukung di sudi akka program sipatu paun ni huriami. Ay nung nga jumulo ho ali Tuhan manodangi ngulu nami nagoklas ni roha. Ali Tuhan patupaon ni huriamdo sinude distrik walu DKI Jakartaon di bagasa 2 hari marsugot 1 hari Selasa. Borhak do akka amanami songoni nang ina nami utusan sian huriamon. Tuhan pasu-pasu maulauni parhitiamu laho manotopon sudiaka program namar perdumuan di tonga-tonga ni Pakkobasion Distrik Walu DKI Jakarta. Songoninang nalaho implementasihon ni ganung presot. Songoninang huria. Pasu-pasu maaka amanami inanami na borhat tu sinodi. Pasu-pasu nang nasida saliling maddoho ti ulaw ni songonima nang namulak muse ditikina. Ali Tuhan marulak lo ni hami mangido pasu-pasum doho makka mulateho dengan ni basam. Dia karena salpu yanakon ni huriam Moses di daun dirawat di rumah sakit alai nunga mulak ibana Tuhan menjalani perawatan rawat rumah. Ina nami nyonya situ morang boru hasugian dirawat di rumah sakit daerah Kota Bekasi Tuhan. Pasu-pasu pangubation nasida sa marhay paso. Diari na tuari pukul 10.30 Tuhan. Topu muse naposom ama nami padita resort padita Dr. Jose Buang Manalo. Dibuak keluarga tu rumah sakit RSPAD. Jala mamuka na bodari nunga dirawat nasida di rumah sakit. Ali Tuhan tukoma na mamaso-maso pangubation ni naposomi. Tukoma na mamaso-maso sa luhut tindakan medis. Asa tuong bolas Tuhan marhamalumon naposomi. Boy mulak ditikina tu bagas na. Boy sumuang gogo dohot hay pason na. Bolas muse rap marhobas dohot tami di tonga-tonga ni huriamon. Tuhan dihalat cerrohanami ma jala sidok mauliate mahami tuho didengkan ni basam tuak karuas ni huriam marhite-hite pertaban ni umur di ulang tahun ni nasida. Boho di arisa dari Tuhan inanami nyonya Erni Ursula silalai bulu rubar raja. Songoninang Erifin luban gaul. Songoninang aka amanami nami nanang marulang tahun di hari marsogot satu hari Sabtu Tuhan. Pasu-pasu nasida digajang ni umur. Di hai pason dohot ragam ni silas ni roha di tonga-tonga ni kulmit ni nguluna. Atong songoni manang hami na pungu di son amanami dohot nami. Lam tabaamu pasu-pasum. Tunasida sa luhut na. Mauliate madiho. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.
Tak puji Tuhata marhitena marede laos tapasahat ma peliata ima ucapan syukur bulanan. Tatangiakom ma peliata, alede bata ama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan, dohot nasa ulibasan nama uliutus. Upasahat hami masian na nileho mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim.
asalam hutadahami godang nisi leho-leho mitu hami. Asa lam girgir hami, madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajomu, say saut malumo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakko Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim.